Beneficiaries ni bisingtwi omtwi mana tongmani phiyaba rijakliya Tipra Mothani khoroknwi mung tani rijakha. Kok silchamung kasaka block ni BAC chairman Bimal Debbarmani sakao. Aboni bagwi tini Tipra Mothani adongrok Dolai Hangkor Ambasa Kochuchora Panchayat habonok tala wari laikha. Patimung semankha block ni phasingtwi khorokbrwini beneficiary swnamwi mung honna phaimani. Haini bai BJP Tipra Motha aswk lai kok salaimani bisingtwi Tipra Motha tei BJP ni khoroknwi kwlai horkha mung. Phiyaba kebono mungsa sayawi BJP ni simi samung chariwi Tipra Mothani khe mung tani rijakha hinwi kok silchamung kasaka. South Kochuchora ADC village ni oro gherao khaina baddo wngkha. Tamo wngkha, chwng ADC village o ebong ADC elaka o Tripura Motha chwng kwplai wngkha. Ongmani pore chini Chief Executive Officer ni hoite chini monitoring committee swnamwi rikha, chairman, vice chairman jotto kichu swnamwi rikha. Tarpore bo Salema block ni je BAC chairman hinmani Bimal Debbarma, chwng oroni in charge RPM tai chini monitoring body soho ebong chwng BJP no twiwi resolution both side party achugwi resolution pass khaimani pore bo beneficiary select ongthung, jekunu developmental samung ongthung, jekunu scheme ni ongthung, BAC chairman Bimal Debbarma bo bini office achugwi jotto bumung mothani cancel khaio. Oboni bagwi chwng neutral naio, chwng justice naio, oboni bagwi chwng panchayat gherao khainani baddo wngkha. Bichar chwng mayasak obo tini sapungno cholinai, jodi dorkar nangkhe khanabo cholinai. Chini bichar mayasak chwng samung obo chini gherao cholino tongnai. Phung koitan simi norok gherao khaimani, tala rimani? Phung bolte chwng thik 1ta ni somoi phaikha. Borokno bo chwng sakha, BDO no norok knowledge o ridi, BDO. Borok tamo sakha tabuk norokno? Borok hoito tabuk BDO no sakha, BDO phainai, jodi BDO phaiya khe chwng bo phaiyasak, ebong BDO phaikhai bo somadhan wngnai hinwi ang kha kaya. Tamo khe BDO bo ekjon TCS officer ongoi bo tamni bagwi BJP ni samung khai tongo. Oboni bagwi chwng ekdom tamo hinai wansugwi tongo ebong chintito. Tamo khe bo BDO chini panchayat o phaiwi bo ekdin RPM no bo strong guideline rijak, strict direction rijak, jate ekei bekti ekei bochoro dui tinta ba multiple project ba scheme ta manthung hinoi bo guideline rijak RPM no. Kintu tini chwng nukha je bekti vermi compost ni tank mankha, je bekti MOBCD project ni benefit mankha, o bekti no tebaisa hai pond excavation ni benefit manwi tongo. Hwnkhe oboni bagwi chwng justice naio, hwnkhe chini je Pradhan Mantri samani Sabka Saath Sabka Vikas, obo montro ni practical boro wngkha obo chwng nukya. Hwnkhe ekei bekti no tam tinini gherao ni main issue wngkhai chwng BJP ni pokhe ebong Motha ni chini monitoring pokho hoite borok achuklaiwi resolution swnamkha chini jehetu oro RPM chini ADC village ni je charge o tongnai Monodip resolution khaimani pore specially obo anaros omotoi ni beneficiary charjon select khaina bagwi block ni hoite kagoj rohorjakkha. Oboni bisingo BJP ni duijon chwng rikha ebong Motha ni duijon chwng compromise khaiwi rikha. List rohormani pore chini RPM ni signature tongo ebong chairman ni jottoni signature tongo. Duijon duijon rina hinoi tarpore ultimately pineapple sucker already supply ongoi tongkha, samung bo implement ongoi tongkha. Chwng kunu khobor maya ebong chini chairman rok kunu khobor maya, hwnkhe chwng je Motha ni torof hoite je duijon list rimani boroni bumung bo cut khai rikha. Hwnkhe oboni bagwi chwng justice sano, oboni bagwi chwng gherao khai kha. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe mini barrage hino obo, actually pond hinmani, pukur khonon. O mini barrage ni samung bo ang miya bo phaikha ebong chini protinidhi rok soho chwng malaikha RPM bai jini in charge, bo bai chwng salaikha. BDO ni knowledge o bo kwrwi hino, hwnkhe bo ekmatro BAC chairman saimano ebong fishery department saimano hinoi bo chwngno kok rikha. Hwnkhe ultimately chwng pursue khaikha fishery department o, hwnkhe bo already excavation choli tongo, bo samung running condition o cholio, oboni bagwi chwng Motha tongtwtwi chwng bahai khe siya, chwng ADC ni elaka o chini monitoring body tongo ebong chairman, vice chairman joto tongo, chwng saimayawi ebong chini RPM je in charge tongo bo nije porjonto saimaya tabuk already pond excavation choli tongo samung. Oboni bagwi deprive ong, oboni bagwi chwng BDO phaikhai swngnai ebong BDO bai jodi suraha ongya khai chwng SDM no call ma khainai borok. আরে, আমরা তিপ্রা মথা থেকে আইছি। আমরা আওয়ার পরে গতকাল আমরা এখানে চেক করলাম যে আমরা পঞ্চায়েত থেকে আমাদের চেয়ারম্যান বডি মিলা এবং এখানে বিজেপির দুজন লোক আমরা মনোনীত কইরা পারিছি, ওইটারে ক্যান্সেল কইরা এরা শুধু বিজেপির তরফ থেকে এরা লোক ইয়ে করতেছে, কাজে মানে ইয়ে করতেছে, এরারে কাজে দেওয়া হইতাছে। কিন্তু আমরার তিপ্রা মথার যে লোক আছে, কমিটিতে যেটা সিদ্ধান্ত করে পাঠানো হয়েছে রেজুলেশন দিয়া, ওইটারে ক্যান্সেল করে লাই। যার জন্য আমরা আজকে এই পঞ্চায়েত এই অফিসটা আমরা ঘেরাও করতে আসছি।